Siguidónan di 24 ora dot com, na e momentonan aki nos ta enkontrá nos mes pafó di e kas di Archis kaminda ariba un djaweps 28 di desèmber faltando tres dia pa aña sera e kas di Archis a pega kompletamente na kandela. Pero nos tin un entrevista eksklusivo ku e famia kaminda ta bai konta nos un poko ariba e estado di Archis i su famia, konta ku nan i ku kiko pueblo di Aruba por yuda nan. Bueno Archie i mi tanta Lin ta den un estado un tiki critico dor cu nan a haya kemadura di un grado pero hopi parti di nan curpa. Nos tin cu bisa cu di parti hospital awe despues di un dos tres dia nan a mes a sali di hospital pa bin duna e cuido te na caminda nan ta hospedando. Si ke men nos por bisa cu nan ta recuperando poco poco, ya ta mucho recien no. Judela conta nos con e pueblo ta bezig ta reacciona pa cu e donacion etc. Bueno, e pueblo a reacciona increiblemente bon. Mi ta bisa bo tin cu pasa den esaki pa bo sa con un pueblo ta reacciona. Nos a haya donacion di paña, cuminda, muebles, tur loke bo por pensa pasobra e personanan aki a keda sin nada. Unico cos cu nan keda cune ta loke nan tabata tin na nan curpa na momento di e candela. Just imagina bo. Tur pero tur kos ta haña di pueblo. I bosonan haña algun pues di parti di gobierno a kontak ku bosonan pa chek kon archesnan ta? Debí ku ta un kandela hopi grandi ku e kas a kima por kompleto? No, mi no tene nada ainda di ningun gobernante, di ningun politico. Mi no a tende nada ainda. Mi ta pordona nan pasobra por ta ta weekend di fiesta, pero mi ta sigur, conociendo Archie y Lynn, cu ta hende di pueblo di Santa Cruz, nan ta bin di atras. Juffrouw su ultimo mensahe pa e comunidad di Aruba y gradecimento. Bueno, di na nomber di famia Cornelie y Rasmijn mi kier gradici Henter pueblo e respons ku nan a duna nos, mi ta hopi gradisido. Nos a forma un teamwork den famia, tur kos a kana nètjes i awor aki nan nos a logra haña un lugá kaminda nan por bai keda. In the meantime te ora cu por haña otro solucion. Unda e hendenan por tuma contacto y por trece e donacion cu nan lo desea di trece? Ok, 24 ora a yuda nos masha hopi mes ora cu nan a shoot e noticia. E ta e mesun number di telefon pa por yama ami, 747 99 99, y e ora. Na e momento ku mi haña e yamada, mi ta shut e number di banko i bisa kiko nos mester. Loke nos mester awor aki bo bisa praktikamente ta kuminda. Vooral nos no ta pidi e kuminda friu, manera fruta, berdura ku karni, pasobra esei tin ku bai den frishider. I entrante di despues di dia dos di januari esei por por hasié via un karchi di kualkier supermerkado ku ta di bo preferensia e ta wòrdu usá. Durante di e kandela aki feros ku a kima por kompleto e kas di Archis un héroe pasando dilanti di e kas aki. A mira e situacion y mesora a bula e cura parti paden y a bay over na libera saca e famia esta Archis cu su casa cu tawata riba cama na e momento ey. Y nos un entrevista exclusivo cu nele caminda e ta bay conta nos un poco kico el a experimenta den e caso aki. Locual mi a haci ta, ya, mi a yuda e meneer cu e vrouw pasobra cu nan tin un edad basta alto y ya dor cu esaki ta e caminda cu normalmente tur ora mi ta tumba pa bay cas of pa bay gym ya semper mi ta wak e meneer cu e vrouw para pafo y. Manera mi a bisa ora tin nan tur edat basta haltu i mi a wak un kandela chikitu kuminsá na algu chikitu, mi no sa kon el a kuminsá asi pero el a kuminsá na algu chikitu i mi tabata kanando bai e kaminda ei i mi mester a bin bèk pasobra ya mi kier a wak kiko ta pasando, mi sa ku e dos manera ta bibi den, mi no konosé nan ful pero mi sa ku semper mi pasa mi ta wak nan einan i ya mi kier a purba yuda. Anto ora ora ya ora mi a yega ta tin un meneer ku a logra yega tambe, ta un meneer taxi, mi no sa su nomber precies, pero e tambe a yuda e tambe a yuda hopi. Nos mester a drenta kurá pa nos por yuda e vrounan sali pasobra nos tende e vrou ta grita, anto ya ami ku e meneer a yuda e vrou sali, so ya e vrou no por a kana pasobra kisas e tin un problema di salud. So, ami mas tantu di frou sali na e porta ke seina habri porta pa nan pasobra e porta a pega. Ya, e kandelanan ya ta basta haltu. Kandela ta te ban di, ya, mi por splika bo te ban di tiki mas ariba di mi heup, ke men toh el basta haltu. I ya, esei ta loke ami por konta bo. Ya, kiko mas mi por bisa bo di esei? Ta bon pa mi logra yuda nan, esei ta loke mi ta ta kier a hasi yuda. I ta esei. Kon bo ta sinti bo mes di ku a skapa bida di dos persona grandi? Ora mi sinti mi bon, mi sinti mi bon pasobra ku ya mi ta yuda hende i a skapa bida ta otro kos ku mi nunka no a eksperimentá. Pero e ta echt sinti sinti hopi bon. Vooral ami ku mi ta un mi ta un chomber yong e ta e ta sinti hopi bon pa salba e bida di hende. Menos mi mes no a experimenta esei ainda. Mi persona ku a mobilisá Rapidamente na sitio ariba un 28 di december den careda di dies or di anochi pa asina por trece e prome imagennan pa e siguidornan di 24 ora dot com por a mira cu Archis tin basta aña ta biba den e cas aki cu ta recolecta artesania di dies pa 20 aña mas o menos. Por a mira con e candela feroz aki a destrui tur esaki. Pueblo di Aruba, Archis ta warda ariba bo, ariba bo sosten cu por brindele sea cu cuminda, paña, etc. Cu camarógrafo Benelli, mi nomber ta Carlos Jedala pa 24 ora dot com y no lubida cu nos ta e prome den noticia.